Сырдыкка кэрэҕэ көтүтэр, үтүөнү кэрэни үксэтэр, үтүөкэн киһибит учуутал, үйэ саас тухары эйиэхэ дьиҥ махтал. Оскуолабыт өрөгөйдөөх үбүлүөйүн көрсө, биһиги оскуолабытыгар үлэлээн ааспыт убаастыыр учууталларбыт туһунан Маҥырас оскуолатын умнуллубат учууталлара видеороликпытын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Учуутал эн маҥнайгы чугдаара чуораанныын мындыр өй суолугар сирдиигин, саҕахтан сапсынар сарыаллыын сандаара сырдыкка илдьэҕин. Учуутал алыптаах мичээрэ үгүс дьон сүрэҕэр уйалан, учуутал алыптаах идэтэ үйэттэн үйэҕэ уруйдан. Уруйдан айхаллан учуутал, умсугута уһуйар аанньал, эйиэхэ этиллэр дьиҥ таптал, эдэртэн, кырдьаҕастан махтал. Андреев Степан Герасимович, 1994 сыл сэрии бара турар кэмэ. Ол саҕана Бэрдьигэстээх ахсыс кылааһын үөрэнээччитин оройуоҥҥа учуутал тиийбэт буолан бастакы одунуга начальнай кылаас учууталынан анаабыттар. Ол сылга 17 саастаах эдэр оҕо, үөрэтэр оҕолоро 15-16 саастаахтар эбит. Степан Герасимович этэринэн, ол саҕана оскуола оҕолоро хайыһар спордунан олус көхтөөх эбиттэр. Кэлин Дьокуускайга педучилищены бүтэрэн баран 1955 60 сыллардаахха Маҕарас оскуолатыгар төттөрү үлэлии кэлбит. Ити сылларга элбэх үөрэххэ талааннаах, бэрээдэктээх, көнө, көрсүө, сэмэй оҕолор үөрэммиттэр диэн Степан Герасимов ахтыытыгар көрүөххэ сөп. Кузьмина Ноговицына Варвара Егоровна эдэр сааһа сэрии кэмигэр ааспыта, педагогическай үлэ тыыл ветерана, үрдүк үөрэхтээх учуутал үлэтин Маҕарас оскуолатыгар анаабыта. Варвара Егоровна ол кэмнээҕи олоҕу туоһулуур былыргы хаартыскаларын коллаж көрөҕүт. Варвара Егоровна эдэр көлүөнэҕэ баҕа санаатын тулалыыр эйгэҕиттэн, төрөөбүт төрүт буоргуттан тирэх ылан, сатабыллаахтык дьаһанан, үйэлээҕи түстээн Эбээ, оскуолаҕа үөрэппит учууталын Варвара Егоровна Ноговицына туһунан кыратык сырдатан ааһарыгар көрдөһөбүн. 1946 сыллаахха первай кылааска үөрэнэ киирбиппит. Биһи онно биһигини бастакы учууталбыт Постникова Евдокия Васильевна диэн этэ. Онтон иккис кылаастан Варвара Егоровна Ноговицына үөрэппитэ. Кини бэйэтэ училищены бүтэрэн кэлбитэ быһыылаах. Эдэр баҕайы учуутал Наһаа кыраһыабай, наһаа уһун икки гына өрүнэ сылдьар куруук уһун баттахтаах этэ уонна ынырык аккуратнай таҥастаах. Дианы көрө-көрө олох кистээн бэрээмэ ол хаҥаны учууталлартан бэйэ куттанан учууталлары олох быһа ааспаппыт, олох ыраахтан иһэр буоллахтарына саһан туран көрөр этибит. Онтон Варвара Егоровна наһаа сымнаҕас, ылыннарыылаах баҕайы, үчүгэй баҕайы учуутал этэ. Переменаҕа игин оонньуу үөрэтэрэ, оонньоторо уонна хоробуоттурбут, ырыа үөрэтэрэ уонна араас үөрүүлээх оонньуулары оонньуур этибит коридорбутугар. Онтон үһүс кылааска үөрэнэ сырыттахпытына пионерга ылбыттара. Онно дьэ кыһыл хаартыс баанан кини баайталаабыта. Баанаммыт үөрүү-көтүү бөҕө, өссө бөҕө буолбут. Сиэрэй, сиэрэ суох өҥнөөх юбка уонна маҥан куопта, булууска тиктэрбиппит ол хаҕына хотуобай да таҥас суоҕа барыта тигии уонна сиидэс сиидэс пионерскай хаалтыс оннук кини пионер баһаатайынан эмиэ үлэлээбитэ быһыылаах ол иһин биһиги саас иҥин онно-манна прогулкалыыр иҥин этибит оту-маһы көрөр Онно Варвара Егоровна наһаа үчүгэй учуутал этэ диэн кини алдьархай уһуннук олорон баран былырыын иллэрээ дуу отон олорон олоҕун онон бүтэрбит этэ. Өр сылларга араас дойдуларга, араас улуустарга үлэлээбитэ, Бүлүүгэ даҕаны, Чурапчыга эмиэ үлэлээбитэ, элбэх улуустарга үлэлээбитэ. Онон кинини билэр. үөрэнээччилэрэ элбэх буолуохтаахтар. Ээ, сөп, махтал эбээ. Никифоров Степан Семенович. Никифоров Степан Семенович Маҕарас аҕыс кылаастаах оскуолатыгар директорынан уонна саха тылын учууталынан биэнсийэҕэ тахсыар диэри үлэлээбитэ. Ол иннинэ үлэтин улуус сыһыы учаастагар саҕалаабыта. Олус ирдэбиллээх, кыһамньылаах учуутал саҥаны-сонуну айара-тутара. 17 сыл устата Улуу Сыһыы Маҕарас Кировскай оскуолаларыгар директорынан ананан үлэлээбитэ. 1972 сыллаахха Маҕарас оскуолатын дьиэтэ икки уопсай дьиэ интернат тутулларыгар үгүс кылаатын киллэрбит биир саҕалааччыннан, тэрийээччинэн буолар. Учууталлар Никифоров Степанович туһунан кырата ахта түһэбиппин баҕарабын. Степанович биһигини алтыс кылаастан ыла классоводунан үлэлээбитэ. Биһигини саха тылынан үөрэп, саха тылын учууталынан үлэлээбитэ, онно кини эппиэтинэстээх, ирдэбиллээх буолар этэ. Биһигини хоһоон суруйарга үөрэтэр этэ уонна кини суруйааччылар тустарынан наһаа элбэхтик кэпсиирэ, билэрэ да элбэҕэ бэрт этэ, онтон кини эппит тугун наһаа өйдөөн хаалбытым билигин буоллаҕына кэнники хоһоон суруйбаппын гынан баран литературнай викторинаган суруйааччы кинэ кыттабын ону миэхэ бу учууталым миэхэ көмөлөспүт төһүү күүс буолбута Ыстапаан көрүстэхпитэ биһигини наар көрсөн уруккуну-хойуккуну ахтыһар этибит уонна кини сүрдээҕин биһигини үлэҕэ үөрэппитэ. Холобур, саһаан-саһаан этибит, субботниктарга сылдьар этибит уонна кылааска ол-бу мероприятие буоллаҕына кини барытыгар кыттар этибит, сатыыр сатаабат буоламмыт кини эттэ даҕаны толорор этибит. Онно сүрдээх учууталбыт биһигини үлэҕэ наһаа үчүгэйдик үөрэппитэ. Онтукпутун биһи билигин ахтабыт, саныыбыт. Уонна холобура үөрэппит оҕолоро кинини кини убаастыыллар, аныыллар уонна билигин бары ыал буоланнар бары үлэһиттэр. Уонна холобура Степановска биһи бу кэнники да буоллар холобура төрөөбүт күнүгэр уонна Кыайыы күнүгэр кинини санаан ахтан холобура эҕэрдэлиигин барааччыбыт кылааһынан отут наһаа да бары буолбатарбыт үс да түөрт буолан баран көрсөн, кэпсэтэн кэлээччибит. Уонна биһи тинээккэ иитиллибит буоламмыт баспаататарбыт Лепаны кытта тэҥҥэ эҕэрдэлиибит. Онон биһиэхэ бу учууталбыт кинини биһи куруутун ахта саныы сылдьабыт. Кини эппит тыллара уонна үлэҕэ үөрэппит туора биһигини такайан бу билиҥҥэ диэри үлэлээн оттон дьон киэҥ аартыкка ыһырыттахпыт уонна кининэн киэн туттабыт. Оттон үлэһиттэр буоламмыт бэйэбит. Оттон иһин наҕараадаҕа иһин тиксэр буоллахпыт дии. Онон бу учууталбытыгар улаханнык махтанабыт, сүгүрүйэбит. Жирков Илья Семенович, Маҕарас орто оскуолатын сүбэһис үйэтээҕи биир умнуллубат учуутала. Илья Семенович, Одуну төрүт олохтооҕо. 1942 сыллаахха Маҕараска оскуолаҕа үөрэнэ киирбитэ уонна 1954 сыллаахха бүтэрбитэ. Ол сыл Дьокуускайдааҕы педучилищеҕа үөрэнэ киирбитэ. Үөрэҕин бүтэрээт начальнай кылаас учууталынан, онтон математика учууталынан үлэлээбитэ. Предметтик учуутал эрэ буолбакка бары өттүнэн талааннааҕа дэгиттэр эбит. Ол курдук музыкальнай инструмеҥҥа оонньуура, дуоматтыыра, саахыматтыыра, волейболлуура, элбэх хаһыат, сурунаал суруттаран ааҕара, булт араас ньымаларын баһылаабыт этэ. Илья Семенович ахтыытыттан ылан көрдөххө, олус көхтөөх октябреноктар, пионердар перемена аайы саҥа сонун оонньуулары тэрийэллэр эбит. Аан бастаан кини үлэлиир саҕана оскуолаҕа Саҥа дьылга елка туруорбуттара. Биһиги 1973 сыллаахха бүтэрбиппит оскуоланы. Бастакы кылааска киирэрбитигэр муотатахха буолан киирбиппит. Онно Дьээнискэ түбэспиппит. Дьээнибис наһаа холку этэ хаһан да кини кыыһыран түрдэстэн сылдьарын биһи отон мин өйдөөбөппүн. Һин мэник оҕолор бааллар этэ. Ону кини улаханнык маннык диэн баппат этэ. Просто ханна эрэ били кытаанах баайы хараҕынан көрдөҕүнэ сүүрэн иһэн иһэр оҕо эмискэ баай тохтуу түһэр. Уонна хайыыр. Уже били туоҕун мэйиктии дьону өйдөөн тура биэрэр. Ону хараҕын кырыытынан көрөн баран ааһан хаалар. Замечание иҥин биэрбэт. Просто бара турар. Илья Семенович биһигини элбэххэ үөрэппитэ. Кини уруогун таһынан секциялары ыытар этэ. Бэйэтин идеята быһыылаах этэ. Ону теннистэтэр этэ уонна дуоматтатар этэ. Ону бары дуоматтыыр этибит. Онтукабыт билигин даҕаны холобура ол дуомат иһин сатыыбыт. Ону теннискэ эмиэ үөрэтэр этэ. Бэйэтэ уонна эмиэ теннистэһэр этэ. Уолаттарбыт оттон андьакка дуоматчыттар этэ. Оройуоҥҥа баран миэстэлэһэн кэлэллэрэ. Ордук ким Эвристов Ким Макар уонна Сеня республикаҕа уонна оройуоҥҥа миэстэлэһэллэр этэ. Ыдьааныбыс наһаа кэпсээннээх этэ. Ону то өйдөөбөппүн гынан баран биирдэ хайда эрэ эмискэ баҕайы сайын дьэ ээ саас буолбутун кэннэ дьэ оҕолор биһи дьэ куобахтыы барыахпыт диэн буолла. Ону ханна барабыт диэн дьэ туох бөҕө буолла. Аччыы үрэххэ барыахпыт диэн буолла. Оннук туохтааммыт дьэ биһи дьэ кэтэһии бөҕө дьэ үөрүү-көтүү бөҕө. Хаһан да ыраах барбатах дьон. Онтон дьэ туохтааһын буола, барааһын буолла. Арай дьэ куобах уолаттар ойууга киирэн бэлиэх биһи буола уолу батаһыйдьабыт. Ото ханна эрэ ол аччыырах кини эл бай хаантахпыт дии. Оҕо дьэн биһиэхэ ол аччыырах дьэн ынырык көс курдук иһиргэ. Ону хаамаммыт тиийдибит быһыылаах. Ханта куобахпыт кэлиэ бэйэбит нэһиилэ сылайан туох эрэ өтөх курдук дьиэҕэ хоннубут быһыылаах. Ол оннук утуйан турбуппутун өйдүүбүн. Уонна биирдэ баҕалаахха эмиэ идьээдьибитэ. Эмиэ сатыы барбыппыт. Эмиэ үчүгэй баайдык онно тохтоон кэлбиппит, сынньанан кэлбиппит. Итинник тибээтэ туохтаах баайыта, идеялаах баайыта ол хаҕана. Уонна туох хаҥа биирдэ туохха туох хаҥа дьыл хаҕана дьэ туох кылааһынан кэнсиэрдээһин буолла быһыылаах. Онно дьэ били маарыланы туохха уга туох эрэ туох эрэ принцесса туох эрэ буоллу маскарад буолуох быһыылаах дьэ биһи дьэ маарыла булбакка сэгэрим дьэ хантан булбуппут эбитэ буолла ол маарылабытын дьэ били туохха били туохха сиинкаҕа буолуобут дьэ ол тохтоотубут ону хата үчүгэй ол косиэбитин аһардыбыт быһыылаах кылааһынан быһыылаах Оннук дьэ ол иһин ону, ону-маны туохтуу сатыыр эбит, дуумайдаан бэйэтэ ыыта сатыыр эбит. Уонна туохха перемена быыһыгар дьэ хайыыр оҕолор били оҕолоро ардьытан быһыылаах туох манна куруук туруоттуур уонна дьэ били эмээххинэ бал туохтуур балалайкалыыр кини буола хороҕор байаанын ылар уонна дьэ били хоровод ырыаларын тыаһатар Дьэ биһи олох дьэ хоругуоттаан бөҕө. Олох дьоллонуу. Онон итинник ити үчүгэй өттүн эрэ саныыбын учууталым барахсан наһаа үчүгэй этэ оҕуссана. Кэнники улаатан да баран куруук били биирдэ эмиэ кылааһынан министааһыҥҥа ыҥыран ылан хайааппыт, илдьэ бара сылдьан походка сырытыннарбыппыт. Онно үөрбүтэ аҕай дьэ. Оҕолорум умнубакка хата миигин туохха аҕалан көрдөрдүгүт, айылҕаны аҕалан хайаатыгыт диэн үөрбүтэ аҕай. Оннук оскуолаҕа үөрэммит сылбын олох киһи сааһырдаҕын аайы өссө үчүгэйдик саныыр эбит. Уонна били санаабатахпын диэн суох куруук Хайыыгын, ханыыгын. Оҕо аас умнуллубат сылларын ылларбын наһаа ханыыбын, ахтабын. Сырдатан ааһыам этэ Жиркова Наталья Ивановна туһунан. Наталья Ивановна 1938 сыллаахха олунньу 9 күнүгэр Чурапчыга төрөөбүтэ. Жиркова Наталья Ивановна 1962 сыллаахха Чурапчытааҕы Семен Новгородов аатынан педучилище выпускнига Горнайга анаан үлэлии кэлэр. Ол курдук кини Маҕарас орто оскуолатыгар начальнай кылаас учууталынан ананыллар. Наһаа үчүгэйдик ыллыыр, хас да музыкальнай инструмеҥҥа оонньуур, крестигинэн быысапкалыыр. Баайар учуутал оскуолаҕа да, интернакка да үлэлии сылдьан элбэх оҕо кутун туппута, оҕолор элбэххэ үөрэммиттэрэ. Мин 1966 сыллаахха Чабыда учаастагыттан атынан айаннаан нулевой кылааска үөрэнэ кэлбитим. Онно эргэ школа спортзалыгар үөрэнэр этибит. Онно, онно мин Наговицына Маайаны эрэ билэр этим уонна биир да оҕону билбэт этим. Наһаа кыбыстанньаҥ этим. Учууталбыт буоллаҕына наһаа үчүгэй прическалаах этэ уонна үчүгэй баҕайы көстүүмнээх, наһаа үчүгэй кылабачыгас тимэхтэрдээх этэ. Мин ол тимэхтэрин наар көрөр этим, ымсыырар аҕай этим. Уонна биһи учууталбыт библиотеканан үлэлээбитэ. Ону хаҥа кинигэ кэллэ даҕаны Маайа биһиэхэ биэрэр идэлээх этэ. Бастаан биһи ааҕар этибит. Онтон онтон дьатан оҕолорго биэртэлиир этэ. Уонна класснай чааска учууталбыт биһиэхэ кэпсээн Огонек журналтан кэпсээн ааҕар идэлээх этэ, кэпсиир этэ. Наһаа ытамньыйа-ытамньыйа ылынарыылаах баайдык кэпсиир этэ. Ону биһи эмиэ кинини кытта тэбистэҥҥэ оннук ытамньыйа-ытамньыйа хайыы истэр этибит. Ол саҕана биһиги бары биир тэҥ школьнай форма кэтэр этибит. Суумкабыт даҕаны барыта биир быһыылаах этэ. Уонна биһини учууталбыт наһаа түмэр этэ. Ону уоллуун кыстыын бары эйэлээх баайытык сиэттиһэн начальнай кылааһы бүтэрбиппит. Биһи учууталбытын наһаа үчүгэйдик саныыбыт. Бастакы учууталбытын Жукова Наталья Ивановнаны наһаа истиҥник, наһаа үчүгэйдик саныыбын. Бэйэтэ наһаа наҕыл, олох ийэлии истиҥ сыһыаннаах, барыбытын таптыы, имэрийэ, сыллыы сылдьааччы. Билигин сыллыы сылдьар учуутал аҕыйах буолуо. Уонна хаһан даҕаны улаханнык мөҕүллүүрбүн олох өйдөөбөппүн. Уолаттар, кыргыттар бары быытыкаайык оҕолор бастаан ол түмсэрбитигэр иһин уонтан сүүрбэччэ оҕо этибит. Ол хаҕана элбэх баҕайы курдук өйдүүбүн. Уонна олох барыбытын дьокус оҕолорун курдук сиэтэ сылдьан наһаа үчүгэйдик барытыгар бары олох тэҥҥэ сылдьар этэ. Уонна олох хас биирдии оҕо кэлэн паартабыт аттыгар чугаһаан дьэ ким тугу ыыспытын, ким тугу хайаабытын олох этэрин олох баарда өйдүүбүн. Наһаа үчүгэй, наһаа сымнаҕас. Кини уруулар ким да мэниктээбэт этэ. Оннуттан киһи сааһыран истэҕин аайы учуутал маннык үөрэппит учууталлар кинигин наһаа истиҥник саныыгын. Өссө ахтарыҥ, уохтууруҥ элбэх буолар эбит. Оннук олорон биирдэ учууталбар Наталья Ивановна хоһоон аныахпын баҕараммын иэйиибин маннык тиэрдибитим. Паартаттан бэрт кыратык өндөйөр, муммут кус оҕолуу булумахтанар, ыал муннун бүөтэ кырачаана оскуола боруогун атыллаата. Нарыннык, наҕыллык туттарыҥ, имэрийэ, таптыы көрөрүҥ кырачаан киһиэхэ көмө буоллаҕа, эрэли, кыаҕы иҥэрдэҕэ. Күн утаҕыныы сылаас сыһыаннаах, оҕо сытынан толору куттаах, айылҕа бары кэрэтин иҥэриммит бу мин бастакы учууталым. Ааспыт үйэҕэ үөрэппит-такайбыт үтүөкэннээх кэрэ киһибин ахтан-санаан ааһыым дуу, махталбыт тапталбын этиим дуу.